אויך דא, דאס איז די אוראייניקלעך, און דער לערער גערשטיין איז געווען בכלל, אלע האבן אים געקענט אין די צייטן. אקעי, איז וואס איז דארט מיט גאלדגאלסקין? חיים עוזר איז געווען דא אין הלכה, געווען א גרויסער פוסק. דארט זענען געווען נעמען זייער גרויסע. אקעי, זיך דערמאנט דעם גראדזענסקי, איצטער דעם ראבינער רובינשטיין, דעם אה, נו, דער שטאט מגיד איז געווען גראדזענסקי, די פאלקס דאקטוירים, דאקטוירים דארטן זענען געווען אויסערגעווענליכע, דאקטער יעקב וויגאדסקי און דאקטער צמח שאבאז, וועגן צמח שאבאז האט איר געהערט ווער ניט איז? ניין? צמח שאבאז איז געווען א א גרויסער דאקטער און האט זיך פארנומען מיט קינדער, און ער איז געווען באוואוסט מיט דעם וואס ער האט ניט גענומען קיין געלט פון די קינדער, ביי די מאמעס, ווייל זיי זענען געווען זייער ארעם, און ער פלעגט זאגן אז ער איז מסכים צו היילן, אבער די קינדער מוזן צוזאגן און די מאמעס אז זיי וועלן טרינקען א גלאז מילך א טאג. יא. און די וואס זענען געוואר ער האט געוואוסט אז זיי האבן ניט פלעגט ער אליין ער איז געווען ניט נאר א צדיק ער איז אויך געווען א גרויסער דאקטער. און אין ווילנע שטייט א דענקמאל. לזכרו. יא, אבער ווי זעט אויס דער דענקמאל? אוי וויי וויי. דו גייסט אין גאס, דארטן איז דא א קליינע אזא, כ'ווייס ווי א אינזעלעלע, דא איז די גאס און דא איז אביסל עטליכע ביימער. און אינזעלע, אויפן אינזעלע שטייט א מענטש, אט אזוי הייך ווי מיר זענען. פסל, פסל. פסל פון בראנז. און לעבן דעם דאקטער שטייט א קליין מיידעלע און זי האלט א קעצעלע. ווייל ער איז געווען באוואוסט מיט דעם וואס ער האט גענומען אלע חיות וואס די קינדער קענען ברענגען, פלעגט ער זיי נומען נעמען און היילן. און ס'איז דא אזא אויף רוסיש אנגעשריבען קינדער מעשה, א באוואוסטע, וואס הייסט דאקטאר אייבאליט. דאקטאר איז דאקטאר און אייבאליט דאס איז אוי טוט וויי. דאקטאר אוי טוט וויי. אזוי האט ער געהייסן. אוי כואב לי, דאקטאר אוי כואב לי. און די מעשה איז געווארן שרעקליך פאפולער ביי רוסישע קינדער, און זענען דא ביכלעך און זענען דא קינדערשע פילמס וועגן דעם דאקטאר אייבאליט. און דער וואס האט עס אנגעשריבן האט אים געקענט פערזענליך דעם חיים שאבאזן, ער איז אוועק אין פאנאר. ראבינאוויטש האט אונז דערציילט אויף דעם דאקטער אז ער פלעגט היילן גוים און אידן, און ער פלעגט פארן זומער און ווינטער אן קיין שום חכמות, אין די צו יענע צייטן די דאקטוירים האבן געהאט א טשעמעדאנטשיק, אין טשעמעדאנטשיק איז געווען די מעדיקאמענטן, און אז ער איז אריינגעקומען צו א איד ער האט געזעהן וויאזוי רייך ער איז, אז ס'איז א ארעמער מאן, פלעג ער אים לייגן לייגן געלט אונטערן קישן און איבערלאזן מעדיקאמענטן. אין א טאג איז געפארן דער דאקטער, האט געהאט א קוטשמע, ס'איז געווען ווינטער, ס'איז געווען א פראסט, האט ער געהאט א קוטשמע, מ'האט אים צוגעגנב'עט די קוטשמע. זאגט ער, דער קארפינאוויטש זאגט דערציילט אז דער בירגערמייסטער פון ווילנע, ער איז נישט געווען קיין בירגערמייסטער, ער איז געווען ראש הגנבים, אבער מען האט אים גערופן דער בירגערמייסטער, ער האט געפירט די שטאט, זאגט ער אים הער צו, דער דאקטער איז א וואוילער בחור, ער קומט צו ארעמע לייט און ער נעמט ער נעמט ביי וועמען מען קען, און ביי וועמען מען קען נישט נעמט ער נישט. איז מוז מען אים זאפארט צוריק גיבן די קוטשמע. דארף זיך. ס'האט נישט געדויערט אפאר שעה און די גנבים האבן צוריק געגעבן די קוטשמע, אזא מאכט האט ער געהאט אויף זיי. היה לו כוח אדיר לרופא הזה, כאילו, יותר אנשים זה בכסף. ער איז געווען זייער א באוואוסטער און מען זאגט אז אויסערגעווענליך א גוטער מענטש. וואס איז די נאמען געוועזן? שבזי. שבתי? זי, ז, ז, שבזי. זה נשמע כמו תימני. נישט א... זה מילה תימנית. שבזי זה תימני. נישט אשכנזי. הוא לא היה תימני. מאיפה? שבזי. מוזר, באמת מוזר. זה לא מוזר. היו אולי סוחרים שבאו משם. לא. זה מילה שהתגלגלה. עס קען זיין אז דאס איז געווען, sorry, שבת, שבת, שבת. מהמילה שבת. צודקת, זה מיהדות ספרד, מגירוש ספרד, בדיוק, בדיוק. זה הגיוני. בדיוק, זה מגירוש ספרד. זה הגיוני מה בדיוק.